Shvngbe kaq svng pà mvrá dèni rø vdu we gvray mòngkà Màko dvbùshà mòngkà 10 tut 1 ciq kèní 12 ciq høq taq shvlv́m wàí. Dø̀ngku vkvng mvdaq we Yesu nø we gwèlwàng kèní búngá mì nìnø Yordan tiqwàng kupá Yuda gwèlwàng svng tuqá mì. Vsvng luksuk nø vrá tiqkvt ang yv́ng svng kø̀m ráì. Ang angwà wá yà dø angí angmaq svng shvngøtnòe. Wekvt Farisirì nø ang svng vløtlv́m dì ráì nø nvngàré tiq pèí ang chø̀mmè svng gordaq mvdaq ma wa røtnòe. Angí angmaq svng Moshií namaq svng kadø dvkv́m yv̀ngshà ma a lòe. Angmaqí Moshií nø chø̀mmè gol kàru zí dá ngí nø ang chø̀mmè svng gordv̀ng íe wa nø vkv́ng zí yv̀ngà a lòe. Yesuí angmaq svng namaq nøt èzaqnøng rvt angí dvkv́mkà welòng nàrua yv̀ngshà íe. Inìgø muqlàng rvgaq nv̀mlat mánò yv́ng kèní gvrayí nø svma lvngà shvgøp mv́n yv̀ngà. Wedø í rvt nvngàré nø angpè angmè kèní rárshì nø ang chø̀mmè nvng vzø̀mv̄me. Weyv́ng kèní angní nø tiqshøng tiqgúng wà ív̄me. Wekvt kèní angní nø vní gǿ nø mvíá mì, tiqshøng wa íá mì. Wervtnø gvrayí dvhǿmshaq lòng svng nø vsvng ngí laq màdvkv́ngò a lòe. Angmaq chø̀m vdòng svng gùngá mì mèpvng coqcv́nrìí vrá ang svng wedang røtnòe. Yesuí angmaq svng a lòe nø kagǿ ínìgø ang chø̀mmè svng gurò nø dvgá tiqmè nvng shvzøngshìvm gǿí nø ang chø̀mmè svng vléò we nvng dvchvp mvrà wàò we íe. Vrá svmaréí gø ang chø̀mpè svng gurò nø dvgá tiqpè nvng shvzøngshìvm nìnø angí gø dvchvp mvrà wàò we íe a lòe. Mòngkà tánøng we pǿ we pèmè vnvm vchvng maq gǿ rv̀m mvdv̀m gvray mòngzvlòng laq tuq daq shvngbe kaq svng oqà.